je ovo od vrpice? Da, ovo isti jedno, hoćeš malo vidjeti? Smijem uzeti, jel? Hoćeš ti jedno, Leone? Leone? Hoćeš pizza? Hoću. Od čega ćeš? Sira. Od sira? Ili to ona od sira? Je. Ako još tu uzet ću ti jednu, Čuješ? Ja ću ti onda vratit pare. A? Nema se para. Ima se, može se. Ajde, šta me jebeš u grupa, nemam grupi. Možeš ti se uzeti? Aj, uzmi. To je taj Pokemon. Kad god stanemo ovdje, uvijek je ovi tramvaj dole, tako? I to je uvijek prvi. Ma on je uvijek tu. Reci nešto pametno. Jedan je glup, to je jednostavno. Jer imam zarađenje 20 eura. Koji? Crveni malton. Koji? Ali si dobio nalot, šta je ovo? Koji? Crveni. Ma jesi to dobio nalot, šta je ovo? Stani. Ak me bo v tvojem video filmu, ću te malo. vtrga bumte za tvoj video. Kak buš u filmiću? Vtrga tim kičmom video. Budeš u filmiću malo. Ona Aj, si reci jebi. nešto publici za kraj, ajde. Reci da i voliš sve naš. Svi izbrište Leona s fejsa. Sve pičke. Sve pičke, svi fleteri, to nije fleter, to je... Slušao, da ti kažem. Zbog njega flet scena propada, to propada, to je Ugasi fišaj. kameru, troši se baterija. To je fišaj.